Bonan tagon, kara rigardanto. Hodiaŭ estas la 26-a de majo, kaj mi troviĝas en Sovata, en loko, kie oni venas por kuraci reŭmatajn malsanojn kaj tiel plu, ankaŭ haŭtajn malsanojn. Ĉi tiu estas kvartalo de Sovata. Kaj estas tre belaj arbaroj kaj bona aero. Tio estas kondiĉo tre bona por senti sin bone. Ĝis revido, kara rigardanto.